Меттагара дӀадолалу къам. Мотт беце, къам дац. ГӀалгӀай къам леладер гӀалгӀай мотт ба. ГӀалгӀай мотт бицбенна, байна, наха лела ца беш дӀабаьлча, гӀалгӀай къам хургдац. Эзараш шераш да гӀалгӀай къам гӀалгӀай мотт лелабеш хьадоагӀа. ГӀалгӀай мотт хӀара кхыбола мотт санна, алхха гӀалгӀай къаман ганз хинна Ӏац. Дерригача адамален юкъера культура дакъа да. Из кхетадеш хила беза Ӏилманхой метта масса бола нах а, къаьстта гӀалгӀа ва со мел яхар. Цудухьа вай декхар да вай мотт беза а, лархӀа а, бовза а, бебабе а, лорабе а. ХӀара дош жовхӀар мехе хинна Ӏац. Дуккха а дезагӀа да. Мел дукха доадаьд вай дицдерца, ханнахьа дӀа ца яздарца, мел дукха дайнад Сибре баха вай нахаца, мел дукха довш латт уж тахан вай боккхий нахаца. Шедар, рузкъа, боахам, говзал хьакъ хьаде, Ӏалашде йиш йолаш да, бакъда мотти мохки деце дац. Уж керда хьаде дагадехача хана хьакхувла йиш йолаш дац. Уж хӀара къаман ший-ший да. Метто ву сагах саг. Метто ду къамах къам. Мотти мохки дале, къам цӀаккха а лергдац. Мотт хьаннахчун из бале а, къаман а, мехка а нана я.